ס'איז געווען דער באוואוסטער חסיד רבי הלל פאריטשער, וואס ער איז געווען פון די גדולי החסידים, פון חסידים הראשונים. ער איז נאך געווען אין די צייטן פון דעם אלטן רעבן, הגם ווי ס'איז ידוע אז ער האט דעם אלטן רעבן נישט געזען. עס איז דא אויף דעם כמה סיפורים. איינע פון די סיפורים איז ברענגט זיך אין די שיחות פון דעם רעבן ריי"צ וואס ער דערציילט א סיפור וואס האט פאסירט מיט רבי הלל פאריטשער וואס ער האט דערציילט פון זיין ערשטע מאל וואס ער האט געהערט א תורה פון דעם אלטן רעבן. זייער אינטערעסאנטער סיפור, די סיפור דערציילט מען, דערציילט דער פריערדיגער רבי אז דאס איז געווען עפעס איינע פון די ל"ג בעומר'דיגע יארן, שוין אין די צייטן פון צמח צדק, דאס הייסט יארן שפעטער, וואס ער איז שוין געווען פון די זקני החסידים, געווען א פארברענגען, אור לל"ג בעומר, וואס איז געזעצן פון די גרויסע חסידים, צווישן זיי איז געווען דער באוואוסטער חסיד רבי אייזיק האמלער, וואס ער איז געווען עלטער פון רבי הלל, רבי אייזיק האט זוכה געווען זיין ביי דעם אלטן רעבן אסאך יארן, נאך פון די ערשטע יארן, און רבי הלל וואס איז געווען יונגער פון אים און ער האט נאך שוין נישט זוכה געווען זיין ביי דעם אלטן רעבן, ער איז בעיקר געווען ביי דעם מיטעלע רעבן. זענען ביידע געווען פון די גדולי החסידים, און נאך פון די גדולי החסידים זענען געזעצן און פארברענגט. דערציילט ער אז אין יענעם פארברענגען האט זיך געטאן דארטן א גאנצער ויכוח צווישן רבי אייזיק און רבי הלל, ווי ער איז דארטן מסביר, דער רבי ריי"צ, וואס איז געווען דער חילוק צווישן רבי אייזיק און רבי הלל, זענען ביידע געווען גאר גרויסע חסידים, גאר גרויסע לומדים, גאר גרויסע אידן סיי אין תורה, סיי אין עבודה, סיי אין יראת שמים, אבער פון דעסטוועגן איז געווען ביי חסידים א חילוק וואס מען האט געזאגט אז רבי אייזיק האט געהייסן פון די משכילים, און רבי הלל האט געהייסן פון די עובדים. כמובן אז א משכיל איז אויכעט א עובד און א עובד איז אויכעט א משכיל, די שאלה איז געווען וואס איז געווען ביי זיי דער עיקר. איז האט מען געזאגט אזוי אז דאס איז געווען דער חילוק צווישן רבי אייזיק ביי אים איז געווען דער עיקר דער ענין ההשכלה, געווען א משכיל, און רבי הלל האט געהייסן בעיקר אן עובד. דער ויכוח איז דארטן געווען בנוגע דעם ענין ההידורים, כידוע אז רבי הלל איז געווען א גאר א גאר א מהדר, מיט הידורים מיט חומרות, אויף גאר א שטארקן אופן, ס'איז דא אויף אים א ריבוי סיפורים ווי אזוי רבי הלל האט מהדר געווען בהידור לפנים מהידור ביז ממש ביז צו סיגופים, דאס איז געווען ביי אים א שטארקע עבודה. רבי אייזיק האט האט אים אויסגערעדט ביים פארברענגען וועגן דעם אויף זיין הנהגה, פארוואס ער פירט זיך מיט אזעלכע הידורים מיט אזעלכע חומרות, און רבי אייזיק האט גע'טענה'ט אז א מענטש דארף זיין א אדם ישר הולך, מען דארף נישט גיין נישט צו אויף דעם זייט נישט צו אויף די אנדערע זייט, נישט צופיל מחמיר זיין נישט מיקל זיין, א מענטש דארף זיין א אדם הישר. און רבי הלל האט זיך צוגעהערט מיט א גרויסן ביטול, מיט א גרויסן דרך ארץ, רבי הלל האט געהאט א גרויסן דרך ארץ פאר רבי אייזיק, ער איז געווען עלטער פאר אים און ער האט זוכה געווען זיין אסאך יאר מיט דעם אלטן רעבן, האט ער געהאט פאר אים א ביטול פנימי, און ער האט זיך שטארק אויסגעהערט די די רעדע, די דיבורים פון רבי אייזיק, און ער האט גענומען וויינען. און שפעטער האט ער גענומען דערציילן. ר' הלל האט גענומען דערציילן וועגן זיין לעבן, האט געגעבן צו פארשטיין אז דאס וואס ער איז אזויפיל מהדר, אז דאס נעמט זיך נישט פון דעם וואס ער זוכט זיך מאכן חומרות והידורים, נאר דאס נעמט זיך פון דעם וואס ער האט פארשטאנען פון די וואס ער האט גענומען פון דעם פון תורת החסידות, אז זיין עבודה איז צו מזכך זיין דעם גוף און מאכן דעם גוף א כלי צו אלוקות. און יעמאלט האט ר' הלל דערציילט. אין יענעם פארברענגען פון זיין ערשטן מאל וואס ער האט אנגעהויבן נתקרב ווערן צו חסידות וואס ער האט געהערט א תורה פון דעם אלטן רעבן, און דאס איז א סיפור פלא, ווייל ס'איז כידוע בדברי ימי החסידים האט רבי הלל נישט זוכה געווען צו זען און הערן דעם אלטן רעבן, אט דארט אט דעם סיפור ווי דער פריערדיגער רבי דערציילט עס אין ליקוטי דיבורים ווייזט אויס אז ס'איז געווען א במשך חייו האט רבי הלל גראדע יא זוכה געווען הערן דעם אלטן רעבן, הגם האט ער אים נישט געזען, ס'ווייזט אויס, די חסידים דערציילן, אז הגם רבי הלל האט געהערט דעם אלטן רעבן, אבער זען בעיני בשר און זיך טרעפן מיט אים האט ער נישט זוכה געווען. און דער סיפור איז געווען אז דער אלטער רבי אין די יאר תקע"א, דאס איז געווען שוין סוף ימיו פון דעם אלטן רעבן, איז דער אלטער רבי דעמאלט געמאכט א נסיעה, כידוע אז תקע"א, די לעצטע יארן פון די פון דעם אלטן רעבן בחיים חיותו בעלמא דין, דאס איז געווען נאך די הסתלקות פון רבי לוי יצחק בארדיטשובער, ס'איז געווען א דעמאלט דער אלטער רבי ארום געפארן, ער איז געפארן דעמאלט אין די אין די שטעט, געפארן אין אוקריינע און נאך אזעלכע ערטער, און האט זיך דארטן געטראפן מיט גדולי החסידות, פון זיינע חברים זענען געווען מיט אים נאך די פריערדיגע יארן אין דעם זמן פון דעם מעזריטשער מגיד. ס'איז געווען כמה פרטים אין אטא די נסיעה, און יעמאלט זייענדיג אין יענע נסיעה איז דער אלטער רבי דורכגעפארן אין א שטעטל וואס ר' הלל איז דעמאלט אויך געווען אין יענע שטעטל, ר' הלל איז געווען גאר א יונגערמאן יעמאלט, און דער אלטער רבי איז געקומען צו גיין און ס'איז געווען הונדערטער הונדערטער אידן וואס זענען געקומען זען און הערן דעם אלטן רבין. רבי הלל איז דארטן געווען אויכעט, און כאמור, ער האט נישט זוכה געווען זען דעם אלטן רבין, אבער הערן זיין קול האט ער יא געהערט און ער האט געהערט אט אט די תורה. און די תורה וואס ער האט געהערט איז געווען אויפן מאמר חזל די גמרא אין ברכות, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. דער אלטער רבי האט געגעבן צו פארשטיין אט אט די גמרא. וואס די גמרא זאגט אז א מענטש דארף מרגיז זיין, יא, א מענטש דארף דארף אויפרעגן, כאילו נוצן זיין כח פון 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 תוקף, פון ירגיז, יא, שרייען אויף יצר טוב, דארף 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 שרייען אויפן יצר הרע, ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, און ווי די גמרא איז דארטן ממשיך, אז אויב ס'איז טאקע גע'פועל'ט און דער יצר הרע איז נתבטל געווארן איז מוטב, און אז נישט דארף זיין לימוד התורה, און אויב דאס האט אויך נישט געהאלפן דארף זיין דער ענין פון קריאת שמע, און אויב האט דאס אויך נישט געהאלפן איז דעמאלט ירגיז יזכיר לו יום המיתה, און דאס איז די רגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם ועל משכבכם ודומו סלה, דאס איז דער פסוק וואס וואס איז פארבונדען מיט ווי די גמרא דארטן פארבינדט דאס מיט קריאת שמע שעל המיטה, מיט דעם וואס א איד דארף וויסן זיין אז ס'דארף זיין די רגזו ואל תחטאו ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. און דער אלטער רבי האט ארומגערעדט אט אט דעם מאמר חזל, און געגעבן צו פארשטיין אז אין דעם מאמר חזל רעדט זיך וועגן כמה מדריגות אין עבודת השם, די פיר עניינים וואס די גמרא זאגט, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שפעטער זאגט די גמרא אז ס'דארף זיין לימוד התורה, דערנאך זאגט די גמרא ס'דארף זיין דער ענין פון קריאת שמע, דערנאך זאגט די גמרא דער יזכיר לו יום המיתה, דאס איז פיר דרגות אין עבודת השם, ס'איז דא די דרגת הצדיקים, דערנאך איז דא פיר דרגות הבינונים, ווי ס'רעדט זיך ארום אין תניא, דערנאך איז פאראן די וואס דינען דעם אייבערשטן עבודת המידות, וואס דאס איז די דריטע מדריגה, און דערנאך איז פאראן די אנשים פשוטים, וואס דאס איז ירא אלוקים וואס זייער עבודה איז מער נישט מיט יראת שמים פשוטה, יראה תמימה, יראה טהורה, די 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 פשוטע יראת שמים, וואס ביי זיי דארף זיין די דער ענין פון יזכיר לו יום המיתה, וואס דער פשט יזכיר לו יום המיתה ווי דער אלטער רבי האט דעמאלט געטייטשט אז דער פשט איז אז א מענטש דארף וויסן אז עס וועט קומען צו גיין דער יום המיתה וואס דעמאלט איז דעמאלט איז ענדיגט זיך דער מארק, דעמאלט איז שוין עולם הבא, עס איז עולם ברוך. וואו איז אבער דער חיי האדם איז אין עולם המעשה ביום לעשותם. אז מען דארף אריינכאפן אויסנוצן כל זמן דער מארק איז אפן, דער יריד איז אפן, דער היום לעשותם, און איצטער איז די צייט צו דינען דעם אייבערשטן און דאס וועט פועל זיין ביי אים אז ער זאל טאקע אויסנוצן די צייט ביראת שמים. וואס דאס איז געווען בקיצור על כל פנים די נקודה וואס דער אלטער רבי האט דעמאלט ארומגערעדט אין יענע תורה. רבי הלל וואס ער האט דעמאלט נישט געקענט נאך דעם, ער האט געווען נאך אין יענע צייטן רבי הלל איז געווען מקושר צו ר' מאטעלע טשערנאבלער, דאס הייסט ער איז געווען פון חסידי טשערנאבל, האט נאך נישט ער האט נאך נישט געקענט די די תורת חסידות חבד, ס'איז פאר אים געווען א נייע זאך, איז דעמאלט געווען א חסיד וואס האט געהייסן ר' זלמן זעזמער, וואס רבי זלמן זעזמער איז געווען פון די גדולי החסידים פון דעם אלטן רעבן און ער איז געווען דער משפיע פון רבי הלל, און ער האט געגעבן צו פארשטיין רבי הלל די פרטי התורה, האט אים געגעבן צו מסביר געווען וואס האט דער אלטער רבי געזאגט, און די נקודה איז געווען וואס האט אים געגעבן צו פארשטיין אז ס'איז דא די דרגות, אז דרגת הצדיק, דרגת הבינוני, דרגה פון עבודת המידות, ביז די ירא אלוקים, און אז א מענטש אז ער מאכט ביי זיך א אמת'ע חשבון הנפש, זאגט ער צו זיך, א צדיק בין איך זיכער נישט, הלוואי זאל איך זיין א בינוני, און אפילו דאס אויך נישט, אבער לכל הפחות זאל איך זיין פון אט א די יראי שמים ירא אלוקים וואס יזכיר לו יום המיתה, אז זאל וויסן זיין אז איצטער דארף מען אויסנוצן די צייט פון היום לעשותם. אט א דער תורה האט ביי ר' הלל אים נישט אויפגעהערט צו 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 באדערן, ווי עס האט זיך אים ביי אים א גאנצע צייט געהערט זיך געטראכט וועגן דעם, עס האט אים געקלאפט אין קאפ און אין הארץ, און אזוי איז דורכגעגאנגען כמה שנים, דאס איז שוין אריבערגעגאנגען די הסתלקות פון דעם אלטן רעבן, און ערשט נאך די הסתלקות פון דעם אלטן רעבן, האט רבי הלל מחליט געווען פארן צו דעם מיטעלע רעבן, און דעמאלט האט ער זיך מתקשר געווען צו דעם מיטעלע רעבן און ער איז געווען רבי הלל דער גרויסער רבי הלל פון די גדולי החסידים פון חסידי חבד. אט דאס האט רבי הלל דערציילט און געגעבן צו פארשטיין אז דאס איז געווען ביי אים א דרך אין עבודה אז ער וויל פועל זיין אז דער גוף זאל ווערן מזוכך און מבורר דעם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, און פון דעם איז געווארן ביי אים די עבודה פון הידורי מצוה. אין היינטיגע סדרה געפינען מיר דעם ענין פון שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. וואס די פרשה רעדט, די אנהייב פון די פרשה און אויכעט א חלק גרויסער חלק פון די פרשה רעדט פון די דינים פארבונדען מיט סנהדרין. שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך, וואס דאס איז די מצוות עשה מן התורה, אויף ממנה זיין שופטים וואס דאס איז די סנהדרין די דיינים, און דאס איז וואס זיי דארפן איבערגעבן די דיני התורה, און דערנאך איז פאראן די שוטרים, וואס זיי זענען זייער ענין איז לרדות צו דורכפירן יא אז די עניינים וואס די שופטים די דיינים זאגן זאל דאס קענען אראפברענגען בפועל ממש אויף מקיים צו זיין. שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. וואס אין דעם ענין פון שופטים ושוטרים איז דא פאראן דער חסידישער טייטש, וואס דער מקור נעמט זיך נאך גאר פון ספר יצירה, וואס אין ספר יצירה געפינען מיר וואס ער רעדט דארטן בנוגע דעם ענין פון די אותיות, ער איז מסביר ווי אזוי די אותיות איז פאראן די אותיות וואס זיי ווערן אנגערופן די אימהות, און דערנאך איז פאראן די כפולות, ער איז מסביר דעם גאנצן ענין האותיות על פי קבלה, און דארטן רעדט זיך דער ענין פון די זיבן אותיות, ס'איז פאראן די זיבן אותיות וואס ווערן אנגערופן כפולות, די אותיות וואס האבן אין זיך א ב' מיט א ב' וכו', איז כידוע אז אין ספר יצירה רעדט ער אז ס'איז פאראן זיבן אותיות כפולות, וואס ווערט אנגערופן בג"ד כפר"ת, ב' ג' ד' כ' פ' ר' ת', דאס איז די זיבן אותיות וואס האבן כפולות, זיי האבן מיט א דגש און אן א דגש. היינט ווייסן מיר אז א חלק פון דעם ווייסן מיר וואס איז דער דגש, ווי מען זאגט עס אן א דגש און מיט א דגש, א חלק פון זיי ווייסן מיר נישט, ווייל ס'איז היינט אין אונזער שפראך איז געווארן אז מ'האט פארלארן דעם דיוק און מ'ווייסט נישט ווי אזוי, אבער בעצם זיבן אותיות האבן אין זיך דעם ענין אז ס'איז דא מיט א דגש און אן א דגש, בג"ד כפר"ת. איז דארטן זאגט ער אין ספר יצירה אז אט די זיבן אותיות זענען פארבונדן אויכעט מיט די זיבן מידות, און דאס איז פארבונדן אויכעט מיט די זיבן שערים וואס געפינען זיך אין דעם מענטשן. אט די זיבן שערים אין דעם מענטשן, דאס איז די צוויי אויגן, די צוויי אויערן, די צוויי אויערן, און די צוויי נחירי האף פון די נאז, און דעם פה און דעם מויל, דאס איז די שבעה שערים וואס געפינען זיך אין דעם מענטשנ'ס קאפ. עיניים, אזניים, אף און פה, איז פאראן זיבן לעכערלעך, וואס דאס איז די לעכערלעך די שערים בגשמיות, וואס די שערים זיי זענען מאכן דעם שער וואס נעמט פון דעם מענטשן מן ה פון בחוץ ולבפנים מבפנים אל החוץ. וואס דער מענטש מיט דעם מויל קען ער רעדן, ער קען עסן, מיט די אויגן זעט ער וואס טוט זיך, מיט די אויערן הערט ער זיך וואס גייט פאר, און מיט די נאז, חוש הריח, דאס איז די חושים פון ראייה, שמיעה, ריח און טעם, יא, וואס דאס איז דיבור, דאס איז די אלע חושים נעלים וואס געפינען זיך אין קאפ, וואס רופן זיך אן שערים. אזוי ווי א שער איז געמאכט געווארן לכניסה ויציאה, על דרך זה זענען די חמשה שערים געמאכט געווארן לכניסה ויציאה. יא, און ס'איז מבואר נאך מער באריכות אין ספר וואס ווערט אנגערופן ש"ך על התורה, שפתי כהן, דאס איז געווען ר' מרדכי הכהן וואס איז געווען פון די גדולי המקובלים נאך אין די צייטן אביסל נאך דעם אריזל, ער איז געווען פון תלמידי תלמידיו פון דעם אריזל, און ער האט געשריבן א ספר שפתי כהן וואס רופט זיך אן ש"ך על התורה, א ספר וואס ברענגט זיך טאקע גאר אסאך אין תורת החסידות אין די מאמרים. בפרט אט דער ווארט, דאס איז א ווארט ידוע וואס ברענגט זיך אין אסאך מאמרים, בשם ש"ך על התורה, וואס ער זאגט אז דאס איז די שבעה שערים וואס געפינט זיך בנפש האדם, און דאס איז וואס דער פסוק זאגט דא, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אז שעריך גייט אויף שערי הגוף, אויף די אלע איברים, און בפרטיות יותר, בפרט איז דאס די שערים וואס מיר האבן גערעדט איצטער, פון ראייה, שמיעה, ריח און טעם און דיבור, וואס דאס זענען די עיקר שערים, און על דרך זה די אלע איברי הגוף, איז דארף זיין אז די שעריך דארף זיין שופטים ושוטרים. וואס דער פשט איז אז מען דארף אוועקשטעלן שופטים, א מענטש דארף שטענדיג קוקן אין שולחן ערוך, לערנען תורה און וויסן וואס תורה זאגט ווי אזוי א מענטש דארף אכטונג געבן אויף זיינע שערים, וואס מען מעג קוקן, וואס מען טאר נישט קוקן, וואס מען מעג הערן, וואס מען טאר נישט הערן, וואס מען דארף רעדן, וואס מען טאר נישט רעדן, וואס מען דארף עסן און מען טאר נישט עסן, און על דרך זה אין חוש הריח, אז זאל זיין אפגעהיטן כדבעי למהוי, אין וועלכער אוויר ער געפינט זיך כידוע. וואס דאס איז אלץ די שערים פון די מענטשן. אויף דעם זאגט די תורה, ס'דארף זיין שופטים. וואס איז דער ענין פון שופטים? כאמור, שופטים איז דער ענין פון וויסן דעם דין, וויסן ווי אזוי איז די הלכה, וויסן וואס דארף זיין, וואס מען מעג און וואס מען טאר נישט. און דערנאך זאגט מען נישט נאר דאס, ס'דארף זיין אויך דער ענין פון שוטרים. וואס בפשטות ווי מען לערנט שוטרים איז אויף דורכפירן דעם פועל ממש. ס'איז דא דער לימוד וואס ער לערנט און ער ווייסט, אבער דערנאך דארף מען אראפברענגען דאס בפועל. אויף דעם וועלן זיין די שוטרים, אזוי ווי ס'איז געווען בגשמיות ביי די סנהדרין, איז די שוטרים איז געווען תפקידם לרדות את העם אראפברענגען מבצע זיין דער ביצוע פון דעם דין, אויף דורכפירן דעם דין בפועל, על דרך זה ביי יעדן איינעם ביי זיך אליין איז דא וואס ער לערנט די זאכן, דארף אבער שפעטער בפועל ממש טאקע דורכפירן ער זאל טאקע אפהיטן, זאל זיין ביי אים די שמירת החושים, ווי ס'רופט זיך אן אין חסידות, אפהיטן ראייה מיט די שמיעה, מיט דעם ריח, מיטן דיבור, אז אלץ זאל ביי אים זיין אפגעהיטן אויפן ריכטיגן אופן. און על דרך זה די אלע איברי האדם. שעריך. אבער ווי ס'מבואר דא אין די מאמרים אויף דעם פסוק, קומט צו א טיפערער ענין אין דעם ענין פון שוטרים, שופטים ושוטרים, אז דער שוטר דאס איז נישט נאר אויף דורכפירן בפועל, נאר דער שוטר איז אז בשעת ס'געפינט זיך א מעמד ומצב וואס דער מענטש אפילו ער טאקע לערנט און ער ווייסט און ער ווייסט דעם אמת, און פון דעסטוועגן איז ביי אים דא א שוועריקייט צו עס אראפטראגן בפועל, ער ווייסט אז מ'דארף טון, און דער לימוד התורה איז דאך על מנת לעשות. אבער פון דעסטוועגן איז אים שווער דאס אויף דורכפירן בפועל. ס'מאכן זיך כל מיני שוועריקייטן, כל מיני בלבולים, כל מיני יצר הרע'ס, און ס'בלייבט טאקע, ער ווייסט טאקע וואס ס'דארף זיין, און ער ווייסט טאקע אז דער ענין פון לימוד התורה איז על מנת לעשות, און פון דעסטוועגן איז דא ביי אים דער התגברות החומריות, און ער איז נישט מצליח צו אראפברענגען בפועל זיינע עניינים. און אויף דעם דארף זיין דער ענין פון שוטרים, וואס לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע, דער ענין פון א הרגזה, וואס דאס איז דער ענין פון א שוטר, על דרך מה הכלב, ווי דאס זאגט אין מדרש, אז מה הכלב דרכו לרדות במקל, על דרך זה דעם יצר הרע איז בדברים לא יוסר עבד, מען רעדט וועגן דעם יצר הרע וואס ער פירט זיך אזוי ווי א כלב, און מען קען מיט אים נישט רעדן מיט דיבורים פון התבוננות און מחשבה ווייל ער נעמט עס נישט, ער איז זיין דער רע ביי אים איז אזוי בהתגברות, איז די איינציגע וועג וואס מען קען אויף אים פועל זיין, די אלע התבוננות העלפט נישט, אמאל איז פאראן ביי מענטשן ידע איניש בנפשיה אז זיין חשך און זיין העלם והסתר און זיין חומריות פון דעם יצר הרע נפש הבהמית איז אזוי שטארק אז הגם אז ער ווייסט דעם אמת און ער ווייסט וועגן גדלות השם און ער האט די אלע התבוננות און ער ווייסט אלע דיני התורה און ער זיך מתבונן אין די עניינים ווי אזוי ס'דארף זיין און פון דעסטוועגן איז ער נישט מצליח זיך מתגבר זיין אויף אפהיטן ביי אים די חושים פון ראייה און שמיעה און דיבור וכו'. איז אויף דעם מאנט זיך דער ענין פון לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, וואס דאס איז דער ענין פון דעם מקל. וואס איז דאס דער מקל אין עבודה? איז אויף דעם שרייבט דער אלטער רבי אין תניא אין פרק כ"ט, אז ס'איז דא דער ענין פון ירגיז עליו בקול רעש ורוגז במחשבתו ולומר לו, דער אלטער רבי זאגט די שארפע אותיות אין פרק כ"ט אין תניא, שארפע פרק, דארטן רעדט דער אלטער רבי ווי אזוי מען דארף ברעכן דעם חומר, אויף כדי זאל זיך אנצינדן די אור הנשמה, דארף מען ברעכן די חומריות, דורך די התבוננות און חשבון הנפש, איז דארטן ברענגט דער אלטער רבי אט דעם ענין טאקע פון לעולם ירגיז אדם, און ער זאגט אז אמאל איז די עצה, כדי צו פטור ווערן פון דעם יצר הרע פון נפש הבהמית איז דאס דער ענין ההרגזה, וואס דאס איז ירג ירעים עליו בקול רעש ורוגז במחשבתו, דער אלטער רבי באווארנט ס'איז נישט סתם סתם שטעלן זיך שרייען אין די גאסן, נאר דאס דארף זיין א ירעים עליו בקול רעש ורוגז במחשבתו, ביי זיך אין מחשבה אבער געבן א געשריי נישט מיט א רחמנות, טאקע געבן א שאקל זיך, דעם ירגיז עליו, ירעים עליו, און וואס זאל ער זאגן צו זאגט דער אלטער רבי, אתה רע ורשע משוקץ מתועב ומנוול, ככל השמות שכינו לו חז"ל באמת. וואס דער טייטש באמת איז ווי דער רבי טייטשט אז דאס איז רשע באמת און רע באמת, און די אלע לשונות דאס איז אלץ עניינים באמת, נישט סתם עפעס מען זאגט סתם א ווארט, משלים, דוגמאות, נאר מען מיינט טאקע כפשוטו אז דער אמת'ער רשע, און דער אמת'ער רע, און דער אמת'ער משוקץ מתועב ומנוול יעדער פרט, יא, און ווי ס'ברענגט זיך אין די מפרשי התניא, אז דא רעדט זיך גאר וועגן די אלע מדריגות, דער אלטער רבי רעכנט אויס די אלע שמות דא, וואס דאס איז אלע מדריגות אין נפש, סיי אין מוחין, סיי אין מידות, סיי אין מחשבה, סיי אין דיבור, סיי אין מעשה, איז עד מתי תסתיר לפני אור אין סוף ברוך הוא. דעם געשריי פון עד מתי וואס מ'דארף שרייען צו זיך. עד מתי תסתיר ביז ווען וועסטו פארשטעלן אויף געטליכקייט? ביז ווען וועסטו פארשטעלן אויפן אמת אז דו וועסט נישט צולאזן אז זאל זיך הערן דעם אמת, דער אמת פון אין עוד מלבדו. דער אמת אז דער אייבישטער געפינט זיך דא למטה שטייט מיט דיר צוזאמען דא למטה בארץ הזו התחתונה אין מיין עבודה. און בשעת ס'איז פאראן אט דער געשריי פון עד מתי תסתיר לפני אור אין סוף ברוך הוא, אט דאס איז דער ירגיז אדם, יצר טוב על יצר הרע. און ווי דער אלטער רבי האט געזאגט אין דעם פתגם פון רבי הלל, ער זאל זיך מתבונן זיין ביי זיך דעם יום המיתה, און דאס הייסט זיך מתבונן זיין אז איצטער איז די צייט פון היום לעשותם, מילא דארף מען אריינכאפן יעדע מינוט, ווייל אט אט קומט משיח. און ווי דער רבי האט אמאל געזאגט, אז דער ווארט פון יזכיר לו יום המיתה איז בימינו, גייט עס אויף דעם ענין פון טראכטן וועגן די גאולה. אנשטאט צו טראכטן וועגן יום המיתה, דארף מען טראכטן אז אט אט קומט משיח, מען געפינט זיך שוין ממש אין זמן וואס ס'קומט צו גיין די ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ, וואס דאס גייט אויף ימות המשיח ווי די גמרא זאגט, ווייל איצטער איז דער זמן פון דעם מרק, איצטער איז דער זמן פון אתכפיא, פון אתהפכא, פון דינען דעם אייבערשטן און פון טון אין עבודה. דארף מען אויסנוצן יעדער מינוט, און אט אט דער ירגיז עליו, אט דאס וועט פועל זיין ביי דעם מענטשן, אז ביי אים זאל ווערן א התעוררות תשובה, און אוועקשטעלן שופטים ושוטרים בכל שעריך, אז די חמשה חושים, און די חושי הנפש, בכללות די שבעה שערים, פרטיות איז דאס דער ענין פון ראייה און שמיעה כאמור, די אויגן, מיט די אויערן, מיט די נאז, מיט די מויל, כח המחשבה, אז די איברים און די שערים זאל זיין ביי אים אויסגעהיטן, זאל זיין ביי אים כדבעי למהוי, ווי עס דארף צו זיין ווי דער אייבישטער וויל. וואס דאס איז די עבודה פון שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. און ווי דער רבי האט אמאל גערעדט אין א פארברענגען, אז שטענדיג לערנט מען פרשת שופטים אינעם זמן פון חודש אלול, און דער זמן פון אלול איז דער זמן התשובה און דער זמן התיקון, דער זמן וואס א איד דארף זיך אריינווארפן אין תורה ועבודה, אויף צו ענדיגן די יאר כדבעי למהוי, זיך צוגרייטן לראש השנה צו די נייע יאר מיט די אלע עניינים, איז דאס א זמן המתאים צו דערהערן אט דער נקודה אין עבודת השם פון שופטים ושוטרים תתן לך בכל שעריך. וואס עד כאן איז די עניינים ווי ס'רעדן זיך ארום אין תורת החסידות ווי אזוי דארף זיין די עבודה, ווי אזוי ס'דארף זיין די עבודת האדם אין אין דעם אין דעם אין דעם תיקון החושים אין די הגדרת החושים פון מחשבה דיבור ראי' און שמיעה. אויף דעם האט דער רבי גערעדט אין די לעצטע תקופה וואס איז געווען אין די יאר תשנ"א. דאס איז געווען דער לעצטער פארברענגען לעת עתה וואס מיר האבן זוכה געווען הערן שבת פרשת שופטים תשנ"א. דאס איז געווען, איז דעמאלט האט דער רבי גערעדט בנוגע אט דעם פסוק, און ער האט מדייק געווען א אינטערעסאנטע זאך, אז אט דער פסוק געפינט זיך אויכעט אין פרשה, אין די הפטרה פון שבת חזון, אין ישעיה אינעם ערשטן פרק, איז פאראן א פסוק וואס איז זייער בדומה, אבער מיט אנדערע ווערטער. וואס דארטן שטייט ואשיבה שופטיך כבראשונה ויועציך כבתחילה. און דעם פסוק איז אויכעט אריינגעשטעלט געווארן אין נוסח התפילה אין שמונה עשרה, בדומה לזה, השיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה. רעדט מען דא אויכעט וועגן צוויי עניינים, און פון דעסטוועגן איז דא א חילוק. דאס הייסט, לכאורה דער פסוק קומט צו גיין און זאגן אז מען בעט ביים אייבערשטן אז זאל קומען צו גיין די גאולה, און אט אט דער דין פון שופטים ושוטרים וואס היינט איז מען דאס נישט מקיים בשלימות און נישטא קיין סנהדרין, איז בעט מען אז זאל צוריק קומען אט אט די עניינים, השיבה שופטיך כבראשונה ויועציך כבתחילה. אבער מען זעט דא א אינטערעסאנטער דיוק וואס דער פסוק איז משנה און על דרך זה אינעם נוסח התפילה. אין תורה שטייט שופטים ושוטרים. מה שאין כן דער נביא זאגט שופטיך און יועציך. וואס איז דא געשען? וואס איז דא דער שינוי? איז אויף דעם האט דער רבי ארומגערעדט באריכות, דבר נפלא, וואס דאס ברענגט דא צו טון מיט דעם גאנצן ענין פון גילוי החסידות וואס איז נתגלה געווארן דורכן הייליגן בעל שם טוב, איצטער אין די זמנים פון די זמני פון סוף זמן הגלות אלס הכנה צו ביאת המשיח. וואס מען זעט. ערשטנס די חילוק צווישן א שוטר מיט א יועץ איז דאך א חילוק מן הקצה אל הקצה, בפשטות. א שוטר גייט מיט כח, גייט מיט גבורה, כאמור לעיל, גייט מיט א שטעקן, מקל. מה שאין כן א יועץ איז אינגאנצן א פארקערטער ענין. א יועץ איז דאס איז א מענטש וואס כל תפקידו איז מייעץ זיין. ער שמייסט נישט, ער שלאגט נישט, ער בייסט נישט, ער שטעכט נישט, פארקערט, ער קומט צו גיין צום מענטשן, ער זיצט מיט אים און איז ער אים מייעץ, ער גיט אים צו פארשטיין אז דער ענין דאס איז לטובתו, און דער ענין איז א ריכטיגע זאך, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א געשמאקע זאך, ס'לוינט זיך דיר, אט דאס איז דער תפקיד פון א יועץ. וואס בכללות דאס איז דער ענין פון שופטים ויועצים. השופט פסק'נט, אזוי דארף זיין, איז דאס מער א ענין פון זאגן דער ענין כמות שהוא. קומט צו גיין דער יועץ און ער זאגט, ער איז דאס מטעים מיט א טית, ער ברענגט עס אריין א טעם אין דעם. ס'איז נישט א ענין אזוי אזוי איז דער ענין, אזוי דארף מען טון, נאר פארקערט, ער ברענגט אריין אין דעם א געשמאק מיט א הסברה, און ער גיט צו פארשטיין צו דעם מענטשן אז אט אט דער פסק דין, אט אט דער ענין, דאס איז גאר לטובתו, ס'לוינט זיך אים, ס'איז כדאי צו עס מקיים זיין. אט דאס איז דער ענין פון א יועץ, און דאס איז פונקט פארקערט פונעם תפקיד פון א שוטר, וואס ביי אים איז דאס דער ענין פון מקל, און דא איז דאס א ענין גאר פון געשמאק. און דאס זאגט מען אז דאס איז פארבונדן מיט דעם זעלבן ענין. ווי קען דאס זיין? האט דער רבי דעמאלט ארומגערעדט אז דאס זעט מען דאך במוחש, דעם חילוק צווישן תורת המוסר און תורת החסידות. וכידוע אז ביזן בעל שם טוב איז דער עיקר עבודת השם געווען בדרך וואס מ'האט געדינט דעם אייבערשטן באופן פון דרך ה וואס איז געווען בדרך פסק, בדרך תוקף, בדרך גבורה, און דער עיקר עבודה איז געווען אין קו היראה. קומען צו גיין דער בעל שם טוב און האט מגלה געווען דעם ענין פון עבודה מאהבה, עבודה בשמחה. וואס בכללות ווי מ'זעט במוחש, אז אין תורת המוסר איז די הדגשה איז ווי אזוי מ'ברעכט דעם גוף ער זאל נישט מסתיר זיין אויף געטליכקייט, די עבודה בדרך תקיפות, יא, בדרך גזירה, און אזוי דארף זיין, און אזוי נישט אנדערש, און דווקא אין דעם אופן. און בדרך גבורות, אמאל יראת העונש אפילו, מה שאין כן אין דרך החסידות, ברענגט מען ארויס די מעלה פון די נשמה, מען ברענגט ארויס די מעלה פון תורה ומצוות, מען איז מסביר דעם געשמאק וואס איז פאראן אין טון א מצוה, דעם געשמאק וואס איז פאראן אין דינען דעם אייבערשטן און לערנען תורה, און דאס ברענגט אריין אין דעם מענטשן אז ער זאל האבן א תענוג און א געשמאק און א שמחה אין זיין עבודת השם. קומט אויס אז דאס איז דער ענין פון שופטים און יועצים. שוטרים און יועצים. האט דער רבי מסביר געווען אז דער ענין איז פארבונדן מיטן זמן וואס מען געפינט זיך. בשעת אידן זענען געווען אין זמן הגלות, און ס'איז געווען התגברות החשך, כאמור לעיל, האט מען געדארפט דעם שטעקן, אויף צו מגרש זיין דעם חשך, צו ברעכן דעם העלם והסתר. די נפש הבהמית איז מעלים ומסתיר אויף אלוקות, און מה דרכו של כלב ללקוט במקל, און דאס איז די דרך אויף ברעכן דעם קליפה, ברעכן דעם שאלאכץ, אויף צו מגלה זיין די טוב שגעפינט זיך ביי די מענטשן. און ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אין היינטיגע פרשה, וביארת הרע מקרבך, אז מען דארף מבאר זיין דעם אייגענעם רע מקרבך וואס געפינט זיך דעם רע הנעלם דער יצר הרע וואס ווערט אנגערופן רע פון די חמשה שמות, ווי זאגט די גמרא אין מסכת סוכה. און אויף דעם זאגט מען אז איצטער פאר משיח קומט, וויבאלד אז אין ימות המשיח וועט זיין את רוח הטומאה אעביר מן הארץ, ס'וועט שוין מער נישט זיין קיין רע אויף דער וועלט, וועט נישט זיין די עבודה אין א קו פון שוטרים, וועט נישט דארפן קיין שוטרים, אבער וואס וועט זיין יועצים, וויבאלד אז די כוונה פון תורה ומצוות איז נישט צו ברעכן וועלט, נאר פארקערט אז וועלט זאל זיין א כלי צו תורה ומצוות, א וועלט זאל דערהערן תורה ומצוות און אויפנעמען דאס אלס א אייגענע זאך, דערפאר איז דער ענין פון א יועץ. דער שופט קומט צו גיין און זאגט אזוי איז דער ענין, ער זאגט דעם דין ווי דאס איז, אבער כדי אז דער ענין זאל נתקבל ווערן, אז דער מטה, דער מענטש, כמות שהוא זאל זיין א כלי צו געטליכקייט, ער זאל אויפנעמען אלוקות ברצונו הטוב, אז ער זאל ווערן נתאחד מיט זיין אייגענע מציאות, אט דאס איז דער ענין פון יועציך. און דערפאר זאגט מען אז פאר ביאת משיח, אז בשעת ס'איז נתגלה געווארן דער הייליגער בעל שם טוב וואס ער האט אנגעהויבן צוגרייטן די וועלט צו יפוצו מעינותיך חוצה קאתי מר דא מלכא משיחא, גרייטן די וועלט צו גילוי המשיח, האט ער מגלה געווען אט דעם ענין פון יועציך. ער האט מגלה געווען אט דעם ענין פון עבודת השם, נישט בדרך גבורה, נישט בדרך הכאה, נאר דווקא די עבודת השם בדרך אהבה, בדרך קירוב, אז די עבודה דארף זיין באופן של יועציך, אז דער מענטש דארף זיך מתבונן זיין און דערהערן און באקומען א געשמאק אין זיין עבודת השם, וואס דערפאר זעט מען אז בדורינו זה, בדורותינו אלו, בפרט בדורינו זה, איז דווקא דער ענין החינוך, ווען עס איז נתחדש געווארן און עס איז נתעורר געווארן און נתחזק געווארן דווקא בימינו אלו, אז מ'איז מחנך דווקא מתוך אהבה און דווקא מתוך קירוב, און מ'איז זיך משתדל צו מסביר זיין באופן פון יועציך, כמובן אז ס'דארף זיין אויכעט, די עניינים דארפן זיך דורכפירן, ס'דארף זיין די הנהגה אז פון פון ערנסטקייט און פון תוקף און פון משמעת, אז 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 דער נישט קריכן אויפן קאפ. אבער פון דעסטוועגן, וויבאלד אז מ'שטייט פאר ביאת משיח, איז היינט די וועלט איז שוין א כלי אז ס'זאל זיין נישט נאר דער ענין פון שופטיך, נאר זאל זיין יועציך, אלס הכנה צו די גאולה, דורך דעם וואס מ'איז זיך מתבונן און מ'פארשטייט און מ'דערהערט דעם געשמאק וואס איז פאראן אין דינען דעם אייבערשטן, און דאס איז די עבודה האמיתית וואס עס איז א הכנה. צו די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, און זאל דער אייבישטער טאקע העלפן אז מען זאל אויסנוצן די הייליגע טעג וואס מען געפינט זיך איצטער, די גרויסע טעג, די ימים פון חודש אלול, וואס דאס איז דער זמן וואס א איד גרייט זיך צו ראש השנה, דער זמן פון חודש החשבון, חודש הרחמים, חודש הסליחות, אויף מתקן זיין אט אט די אלע עניינים וואס מען דארף מתקן זיין, אויף אויפטון דעם ענין פון שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, און די וועג וואס דאס איז איצטער דווקא שופטים ויועצים, יא, דורך לימוד החסידות און די הליכה בדרכיה, אויף דינען דעם אייבערשטן מתוך אהבה ומתוך שמחה וטוב לבב, זאל מען טאקע זוכה זיין האבן א כתיבה וחתימה טובה שנה טובה ומתוקה בטוב הנראה והנגלה, און עס זאל זיין א גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו.